detholiad o darluniau gan y Neirin Caradog. Daw alaw o'r ysgolion, rhyw do iau sy'n morio'r dôn. Ar ei ardd yn canu'r iaith a'r heilwen yma'r eilwaith. Wrth hala neges destun neu rhwng cysanau'n dau'n dyn, cwrdd â phobl, datrys problem, yn y gig wrth chwarae gêm. Llawn gobaith yw'r iaith i'r rhain, y dawr gwynt o'r dwyrain. Yn ddreigiau o ddarogan, mae'r to iau am rio tân. Dewi Sant yw nawdd Sant Cymru, ac mae dydd Gwyl Dewi yn cael ei ddathlu yn flynyddol ar y 5 o Fawrth. Mae bron pob peth a wyddom am Dewi Sant yn o waith gan awdur o'r enw Rhygyfarch o tua flwyddyn 1100. Dydyn ni ddim yn gwybod llawer amdano, ond mae'n eitha sicr iddo fyw yng Nghymru a'i fod yn chwarter Cymro o leiaf. Roedd yn byw yn ystod y 6eg ganrif. Mae'n bosib i fod wedi cael ei eni rhywbryd rhwng 452 a 512, a bu farw yn 589. Yn ôl un traddodiad, cafodd ei eni yn fynyw ger Aberaeron, ond mae traddodiad arall yn cyfeirio at Gapel Non, genllaw eglwys caderiol Tŷ Dewi heddiw. Ei fam oedd y Santes Non a'i dad oedd Sant, neu Sandde, Bryn Ceredigion. Mae'n eithaf sicr iddo sefydlu i'r bati yn Tŷ Dewi, yw'r hen enw oedd Mynyw. Cafodd llawer o draddodiadau cysylltu â Dewi Sant. Enghraifft, mae'n bosib gwrdd â Sam Padrig ar Ynys Dewi, yr arfordir Sir Benfro. Traddodiad arall yw i'r dir godi pan oedd yn brygethu i darfa enfawr, yn Llynedd Brefi, gan nad oedd y dorf yn gallu ei weld na'i glywed ac i golomen eistedd ar ei ysgwydd. Yn ei bregaeth olaf, dywedodd arglwyddi frodyr a chwiorydd, byddwch lawen a chredwch eich ffydd a'ch cred, a gwnewch y pethau bychain a glywsoch ac y welsoch gen i fi. Mae'r dywediad yma am wneud y pethau bychain yn un enwog iawn erbyn hyn. Mae un o'r traddodiad yn dweud iddo fyw nes i fod yn gant. Yn ôl Rhygyfarch, bu farw Dewi ar 5 o Fawrth yn y flwyddyn 589, a dyma pam rydym yn dathlu dirgol Dewi ar y Fawrth cyntaf. Hen wlad fy nhadau gan Falmai Williams. Dilyn Steddfod, dawnsio gwirin, chwarae rygbi, bita cennin. Darllen Dylan, cynganeddi. Dyna syniad roi am Gymru. Gwlad o enwau braidd yn drwm, tridomen, beddau a chwm llwm. Gwlad y defaid nôl y Saeson, a gwlad llawn dop o gorau meibion. Ond i mi, hen wlad fy nhadau heb amheuaeth ydyw'r orau. Ac miwn, llaw ar fy nghalon, fod Cymru fach yn fwy na digon. Wel, dyma ni eto yn creu gwasanaeth rithiol. Dwi wedi cael llond bol o 2021 yn barod. Wyt chi'n cytuno gyda fi? Ydw, Grish. Hei, wyt ti wedi clywed am y ffilmiau Back to the Future? Ffilmiau pryd roedd modd i mynd nôl ac ymlaen mewn amser? Do, roedd mam a dad yn dwlu ar y ffilmiau yna pan roedden nhw fach. Wel, dewch ymlaen te. Gadewch i ni i gyd fynd yn y car enwog. Barod i fynd? Wel, please, peidiwch am mynd â ni nôl i 2020. Un addo ffwrdd â ni. Ble ar wyneb y ddeiar ydyn ni? Dyma ni nôl yn 1536. Blwyddyn y cafodd y deddfau uno ei pasio. Roedd y deddfau yn dweud bod angen defnyddio Saesneg ar gyfer pob peth cyfreithiol yng Nghymru. O, mae 1536 yn swnio'n waith na 2021. Allwn ni plis fynd i gyfnod gwell i'r iaith Gymraeg?
Right, beth am hyn? 1588, blwyddyn bwysig iawn yn hanes Cymru. Wir, hyn yn flwyddyn pryd cyfieithodd William Morgan y Beibl i Cymraeg. Mae rai yn credu bod Beibl William Morgan wedi achub y iaith Cymraeg. Waw, dyna welliant. Nawr, nôl â ni i'w car. Rhaid i ni stopio yn 1847. Allwn ni ddim anghofio brad y llyfrau gleision. Dyma adroddiad oedd yn gweud pethau negyddol iawn am y iaith Gymraeg. Pethau negyddol am y iaith Gymraeg? Dyna ofnadwy. Gadewch i ni gadael yma yn gyflym. Blaen â ni i 1856. Ydych chi'n gwybod beth ddigwyddodd pryd hynny? Dyma'r flwyddyn y cyfansoddodd y tad a'r mab, Evan a James Jones o Bontypridd. Hyn wlad fy nhadau, ein hantham genedlaethol. Cofiwch chi, doedd y cyfnod yma ddim yn wych i gyd. Roedd y Welsh Not dal yn cael ei defnyddio i stopio disgyblion rhag siarad Cymraeg yn ysgolion. Diolch byth bod hynny ddim yn digwydd heddiw. Awn ni ymlaen? Reit, beth am alw mewn 1022? Dyna pryd ganwyd Mr Earth. Fel ffwrdd â ni. A daeth newyddion da yn 1982 pryd gawson ni sianel dyledu Cymraeg. Erbyn hynny roedd ni'n cael Radio Cymru hefyd. Rhaid galw yn 1997, y flwyddyn pan gawson Senedd i Gymru. Y Senedd sydd wedi gosod y targed i gael 1 miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. O ie, mae llawer yn sôn am y targed hynny. Beth am ni fynd ymlaen i 2050 i weld oes 1 miliwn o siaradwyr? Ymlaen te, 2050 amdani. Rydyn ni'n teithio i'r dyfodol, cofiwch, felly daliwch yn dyn, efallai bydd bwmps ar y ffordd. Sut ydyn ni'n fynd i wybod os mae pawb yn 2050 yn siarad Gymraeg? Bydd rhaid i ni holi rhywun. Mae pawb yn Cymru'n gallu siarad Cymraeg. O waw! Rydyn ni wedi gwneud hyd yn oed yn well na'r targed. Mae pawb yn gallu siarad iaith Gymraeg. A hei, edrychwch, mae miloedd o disgyblion ar y ffordd mewn i ysgol Bryn Tawe. O, dyna tryd i ni'n gorfod fynd nôl i 2021. Dyma ni, wedi cyrraedd nôl yn 2021. Peidiwch o becso, a leiaf rydyn ni'n gwybod bod dyfodol y iaith yn ddiogel. Am nawr, falle dawn ni wrando ar gyngor Dewi Sant. Dywedodd yn ei bregaeth olaf. Byddwch lawen a chedwch eich ffydd a'ch cred. A gwnewch y byddu bychan a welswch ac y glywsoch gen i fi. Ie, does ddim llawer o bwynt bod yn ddigalon, ac gallwn ni gyd wneud y pethau bychain dros yr ysgol, dros Gymru a'r iaith Gymraeg. Gallwn ni siarad Gymraeg pob lle os mae'n bosib. S4C a gwrando ar Radio Cymru. Gallwn nhw wrando ar gerddoriaeth Cymraeg, hefyd a darllen llyfrau Cymraeg. Helpu pobl arall i ddysgu siarad Cymraeg. Ydyn, rydyn ni gyd yn edrych ymlaen at y dyfodol. Ond am nawr... Dydd Gwyl Dewi hapus wrth ysgol gyfun Gymraeg Bryn Tawe. Dyma eiriau enwog Saunders Lewis. Gwym llan a rhoddwyd i'w gofal i'w Gymru fy ngwlad. Yw thraddodi un plant. Ac i blant fy mhlant. Fel driftadaeth dragwyddol. Seifwch gyda mi yn y bwlch, fel o cadwer i'w roesoedd a ddel, y glendid a fi. Gobaith y Gymraeg. Dyma gerdd a gyfansoddwyd gan Heini Griffith ac Elin Meek ar gyfer dathliadau 10 blwyddiant yr ysgol. Mae calon lan gwyrosydd yw chlywed dros y byd. O'r dyffryn lan i'r mynydd, mae'n gan i Gymru i gyd.
Ac yma ym Bryn Tawe, ym milltir sgwâr Penlan, y iaith sy'n dal i'w chlywed. Siaradon hi mhob man. Ni yw gobaith y Gymraeg. Dewch i ganu can y ddraig. Yma ym Bryn Tawe, ennill llwyr yw ennill iaith. Ti a fi yw gobaith y Gymraeg. Wrth ddeall ac wrth ddysgu, Cymraeg yw iaith ein sbri. Hi ydyw heniaeth Cymru. Ond newydd yw i ni. Mae'r iaith yn diasbedain. Iaith gwyliau a iaith gwaith. Iaith gwneud y pethau bychain. Iaith dechrau ar y daith. Ni yw gobaith y Gymraeg, dewch i ganu can y ddraig. Yma ym Bryn Tawe, ennill llwyr yw ennill iaith. Ti a fi yw gobaith y Gymraeg.